Ilillunga ilinnut paasitinniassanerpara uummatimmaatiittarnera. Ilinni sunniutilersoq tassaanerluni ilinnut maqaasilernera. Ilinni sunniutilersoq tassaanerluni ilinnut maqaasilernera. Ungassumiitittunga takusinnaanera inimi kisimiillunga. Ilinni sunniutilersoq maqaasininnut pissutaasoraara. Ilinni sunniutilersoq maqaasininnut pissutaasoraara. Isilluqeqqaasilersuut isigilaaraangat nuannaarmik misigilassaraara. Ikinngutit ilagitillugit nuannaaqatigilaaraangat uiornersapilersarpagit. Uummatimmatittarnera malugisinnaagaluarukku. Illinnguarlu aamma asanninnera malugisinnaagaluarukku. Ikinngutikka ilagalugit pakkusiimaassagaluarpagit. Ikinngutikka ilagalugit pakkusiimaassagaluarpagit. Isilluqeqqaasilersuut isigilaaraangat nuannaarmik misigilassaraara. Ikinngutit ilagitillugit nuannaaqatigilaaraangat uiornersapilersarpagit. Uummatimmatittarnera malugisinnaagaluarukku. Illinnguarlu aamma asanninnera malugisinnaagaluarukku. Ikinngutikka ilagalugit pakkusiimaassagaluarpagit. Ikinngutikka ilagalugit pakkusiimaassagaluarpagit. Tassa aatsaannguaq taanna atugaa Asisannut taanna Taallaq suliarinikuuara imaattoq erneqqaatinnut aqaasiaralugu. Immaqa taamatut taasinnaavara tassa Arnip aqaatigivaa taanna Asisannut. Tassa taamanikkut Qasigiannguani 1976-imi tassa apersortittoqaraangat imatut qeqartoqaraangat tassa ulloq taanna qitittoqartarami. Taava eqqaamavara taamanikkut tassa qilanaarisorujussuunikuullutigu qitigiarnissarput. Iseratta sunaaffa nipilersortartut taama qaaqqusaasimasut. Taava tassa taamanikkut tassa nipilersornera aallartippara tassani. Kisianni siusinnerusukkut tassa atuarfimmi Viilars Villadsenip ilinniartitsisorinikuugakku tassa første klassiminngaanniit ottende klassimut. Taanna nipilersornermut uannut annertoorujussuarmik sunniuteqarnikuuara. Taamatut nalilertarpara. Kisianni aamma imaattoq ataatagooq nipilersornermut aamma soqutigisaqartuugami aamma taakkunaninngaanniit aamma ilaqutariippassuugut nipilersornermut soqutigisaqartut maani nunatsinni aamma. Tassa tassanngaanniit aallartippoq 1976-imi nipilersortarnera. Ullumimut tikillugu ukiut 42-nngoriartulerunarpakka ima. Tassa uninngiisupajaarlutit ingerlaterujuinnavissarnikuugatit ilaa. Ii. Qaqutigulaarunarpoq nunatsinni taamatut. Taama ukiut amerlatigisut ingerlaarsortartut. Immaqa veteranertaavutit massakkut. Ipera, tassa taamatut eqqaaneqartarunarpunga. Tassa taanna eqqaasarpara ila immaqa ukiorpaalerujussuanngorakku massakkut. Taavalu oqaatigineqapajaartarlugu massakkut. Nunatsinni. Taama sivisutigisumik ataavaannartumik nipilersortutut ila. Unippianngiusat tassami. Isaasalerlugu uninngiusattorsuullunga ukiorpaalussuanngorpakka taamatut nunatsinni nipilersoqattaarujoortarlugu. Eqqaamanngilara suna atoqqaarnikuunerlugu aamma eqqaamalluarpianngilara iluamik taalliaqqaatinni imaattoqarnerlugu. Eqqaamasaqarfiginngivippakka taakkua suulluunniit atortarneri taanna eqqaamanngilara. Tassa aatsaat immaqa 77 missaaniugunarpoq. Tassa siullermik saqqummersitseqqaarpugut kasitsimi 77-imi. Taava imaattoq 77, 78 taakkua missaaniussooq. Taava tassanngaanniit aatsaat immaqa taalliorniarsarani aallartinnikuugunarpara taamanikkut. Eqqaamasara najoqqutaralugu uangalu taava Jakob Fleischerilu Ingvar Lundbladilu taavalu Illortaajaarlu taakkua sisamaalluta tassa taama appeqqaarnerput eqqaamavara. Taava kingusinnerulaartukkut pingasuinnanngorpugut uangalu Ingvarlu taavalu Kaali, qanormaanna naggateqarnerpoq, Kaali trommertoqalutigu tassa pingasuulluta tassani ingerlarsulerpugut. Taava tassani taakkua ingerlateriarsinnarlugit imaattoq ukua kammasuussutissarput. Tassa taakkua aallartippagut imaattoq. Eril Jandarilu, Hans Timotheusenilu, taava Immanuel Sandgreen uangalu, tassa taakkua siullermik, tassa kammasukkut aallaaveqqaaviit taakkua. Taava tassanngaanniit Hans Lange aamma ilagilerparput inuusuttuaraasoq. Tassa imaattoq ileqqorigakkit uanga Qaalili ila inuusuttuaqqat tamakkua nipilersornermut soqutigisallit takkukkaangasut imaattortarlugit. Sungiusarniarsaralugit pillugit taamaaliorlugit imaattoq. Sungiussiartorterusaartarnerat. Taava taakkueriarsinnarluta, tassa taakkua kammasukkuulluta kingullermik immiussivugut 83-imi taanna allakkatik taava musikvideonngorluni taava ukioq manna tassa ukiut 35-nngussuarput kingullermik saqqummersitsigatta allakkatini. Taava taanna aallaavigalugu Katuami nipilersussuugut imaattoq. Marsip 2-ani kammasuk taamatut imaattorlugu. Kisianni tassa ukua aallarteqqaarnitsinni ilaginikuusakka ilagissanngilakkit Hansikkut Erillu. Eri tassa siutimini akornuteqalernikuugami taavalu Hansi Timotheusen Danmarkimiilluni massakkut. Taakkua nalunalaarami qanoq pissanersoq. Kisianni kammasukkut suli ingerlanerani kingullermik nipilersoqatigisammat ilai Mathias Nuka Geisler taanna ataasiakkaarisoralugu massakkut imaattoq nipilersussuugut. Taavalu Soraluaratsiarni. Taavalu Malik Andersen bassertoralugu. Taavalu Nukannguagunarpoq Trommertoraluunga taava. Hans Jørgen. Suu. Taava appisimaassagut taakkuullu. Taakkunani kammasukkunni atoqattaartakkagut, atoqattaassavagut kammasukkuulluta nipilersoqattaartarnikuussasut. Aamma kammasukkunni taalliortuugama uanga erinniortuullunga amerlanernik taava. Taamaalillunga imaattoq. Uku nipilersoqatissakka nikilaaginnarlugit imaattoq. Taanna atatorlugu nipilersussuugut. Inuit alianaassaqaat immaqa. Alianaassappat, suu, tassa qinalaarrattorpilussuupput. Aamma ukiorpaalunnguamikki noqqaajuarluta qaa kammasukkulaallaratsi uanga kukittaqattaarnermi nipilersoqatissakka imaattornaveersaartarakkit ukiuni kingullerni. Taava kisimillunga angalaaginnangajattunngornikuugama. Taavalu isaasalerlugu oqinnerulluni uannut. Taannartaa atortorissaarutit makkua piuleriarmata imaattoq. Piuminartorujussuanngorumaarmat aamma nammineq kisimiilluni appisimaarujoorsinnaavoq. Tassa tamakkua kammasukkunni saqqummersinnikuusagut atoqattaassavagut. Taava una aamma kingulleq tassa saqqummersinniagassaaraluarinikuusarput, saqqumminngitsoornikoq aamma tassanngaanniit atuisaqattaassavagut. Kisianni ilisarnalaarput ilai soorlu taakku imaattukkut assigiinngitsorpassuit atoqattaassavagut. Imassaaleqinavianngilagut unnuaq ataaseq taanna. Tassa taamanikkut immiussaleqqaaratta Ilulissani immiussarnikuuvugut Grammimi. Tassa taamanikkut imaattoq tassami ulluinnarlugit immiussisarallaratta kassetteerannguit taakkua. Taava puullaaqileruttornerup nalaani tassa tamakku immiussuuttaratsigit ila. Taava ulloq taanna immiussigutta taava taanna 15.000 sinnassuu. Taava Hotel Jakobshavneqarallarmat taamanikkut Hotel Jakobshavnimi nipilersortaratta. Unnuttorlu tassa taakku ullormut orisiannguit tamaviisa nunguttaratsigit. Aqaguttorlu immiussiartortut 15.000 sinnalluta. Aqagukkullu nungussimasarluta tassa taamannaannagit taamani ingerlarsileralugu ingerlanikuuvunga aamma inuusuttuaraannitta nalaani. Aamma kammalaaterpassuaqaratta taamanikkut Ilulissaniittarnitta nalaani. Tassa orisiussagusluunniit iluamik takorpiarneq ajorpugut. Qaaqqusillattaartarsiaat. Suu, qaaqqusillattaartarlutalu immaqa pisariaratta aamma hoteli ulikkaartajuinnavittunngortussaallugu taamatut pisarlutik. Tassa nuannersuuvoq kassetterparpassuit immiunnikuuvugut, eqqaamanngilara qanoq amerlatiginersoq kassetti saqqummersinnikuunerlutigu. Kisianni qulingiluaagunarpoq massakkut CD saqqummerserikkakka. Taamaagunarpoq qulingiluaapput. Suu. Nammineq taakkua kisima imaat suliaralugit saqqummersinnikuusagut. Qanoq suliarisarpigit taakku kisimiillutik saqqummersittakkatit? Ja, tassa siullermik massakkut qarasaasiaarunikuugama, tassa siullermik ukua tassa atortorissaarutikka ukua atorlugit immiussisarpugut, taava una harddisk recorderigama aamma nipiginnerujussuusarlunilu imaattoq. Plastikkerpalunnginnerusaraluarpoq tassani immiullugit. Taava kingullikkunni qarasaasiaq atornerullugit immiussineq ingerlappara. Kisianni massakkut ilumut qarasaasiaq ikuallattoorutiginikuugakkit Kangerlussuarminngaanniit nuukkatta maanga. Amerikaminngaanniit qallunaat nooriataaratta taamaalilluni ikuallatsittoornikuugakkit. Tassa suliarujoortarpakkit nammineq angerlarsimaffinni. Massakkut ilaanni allarujorujorujussuupput massakkut periarfissat. Aana tassa una pattangiarluni kisimi massakkut immiussivitta atorsinnaanngornikuupput. Tassunga atortakkat tamavimmik immiussuunneqarsinnaapput aamma programmererneqarsinnaavoq. Tassa iluamik pikkorilluarluni pisariaqarpallaarujussuarunanngikkaluarpoq imatut atortorpassuarnik atortalersussalluni massakkut atortorissaarutta taamaannerani. Tassa takorluuerusaarpunga massakkut immaqa ukioq mannaasinnaavoq imaluunniit qularnanngilaq immaqa ukioq manna nutaani immiussinissarpara. Kisianni soraluara Tiorni taanna suleqatiginiartussaalluni tassa aalajangiupajaarnikuuarput. Tassa taanna Tiorn Sandgreen. Suu, Tiorn Sandgreen. Sussakkunniit. Sussak, suu. Immaqa kammasussat, asugna is. Tassa erinarsummik nutaamik taalliortarnera qanoq oqaatigissanerpara imaattoq. Isaasalersugut ilaatigut soorlu toqqaannarpallaanngitsumik taallit ilaanni takkuteriataartarput. Imatut toqqaannavittumik, tassa soorlu ila inummut tunngasorpiamik taanna taalliorniarneq nalunartorujorujussuuvoq uanni. Taava erinat ilaanni takkuteriataartarput, ilaanni takkuteriataartarput immersugassanngorluni pisoq. Kisianni qanoq oqassanerpunga, toqqaannavissortumik imatut kimut tunngasumik taalliorniarneq taanna uannut nalunartorujussuuvoq. Taava nammineerlutik puttallakaasutut ilertarput suna taallaq imaattoq pilerniarnersoq. Tassami soorlu taalliortarnera imaassinnaavoq inersimajaartornerni allanngoriartorusaartoq. Kisianni isumaqarpunga, taanna uanga timinniittut ila, inunngutsinneereertut aamma nammineq aniasussatut ittut uannut allanngortikkuminaattorujussuartut isikkoqarput. Inunnguuserisimagunarakku taamaattussaallunga taavalu taamatut taallioriaasaqartussaallunga taamatullu tunniussusussaallunga taava taamaattumik uannut eqqarsaatigiuminaattorujussuusarput qanoruna taalliortartunga, qanoruna taalliorniartunga. Immaqa isaasalerlugu automatiskipajaami imaattortarpoq. Taakkua puttallariartulertarput ila. Ilaanni nipilersortilluniluunniit avatangiisit isigisat suunukua imaattoq sunniukkiartortartut. Soorlu tamakku ilaanni sunniuteqartarput aamma taalliorniarnissamut tunngassuteqartut. Tassa angalatillunga malugiuaannarpara taanna, atortakkakka imaattorta. Ila qilanaarineqartartut, taavalu nuannarineqartartut ila. Taamaattumik immaqa inuppaalussuit tassa ornittuartarpaannga sumik illoqarfimmiikkaluaraangamaluunniit nipilersorniartullu. Tassa taanna malugisarpara imaattortara. Nuannarisaraat, sequtigisaraallu taamatut taallioriaasaqarnera, erinarsoriaasaqarnera, imaluunniit nipilersoriaasaqarnera. Sineriak tamakkernikuuiuk? Tassa sineriak tamakkerlugu angalaffiginnarput. Illoqarfiit tamakkernikuuakka, taava nunaqarfiillu immaqa 30 sinneqangaatsiarput. Kingullermik inoqarfiit, nunatsinni inoqarfiit qassit 50-inut killinnersoq, 57 immaqa. 57-inut killikkunarpugut inoqarfiit taakku. Misigissutsikkut nuannernerpaasut misigisartakkakka tassa taakkuupput nunaqarfiit tikittakkat nuannernerpaatut misigisaqarfik, naak illoqarfiit nuannertaraluaqisut nunaqarfiit taakkua nuannernerpaatut misigisaqarfigisarput. Uagut inuusuttuaranitta nalaani tassa nuannernerpaajusarpoq imaattoq. Soorlu katersortarfinni, qittanneq ila. Tallimanngorneq, arfininngorneq, inuit tamarmik ornissinnaasaannik qitigiartarneq. Taava massakkut akuttusoorujorujussuanngornikuuvoq taavalu ersippiarunnaarnikuulluni. Taava aamma taamanikkut tassa sukaruttulernitta nalaani peqatigiiffippassuugamik. Peqatigiiffiillu aningaasaliinermikkut tallimanngornerit ilaanni tamangajaviisa atortarlugu taamatut nipilersortitsisarneri. Massakkut tamakkua takussaajunnaarnikuupput. Soorlu partiilluunniit ila suut pinerpa immaqa peqarnermi tamakkuninnga aningaasannanniarusukkunnaarnikuusut allaat taamatut eqqarsartarpunga massakkut. Kisianni uggornartorujorujussuuvoq taanna siornatigut atortarnikuusarput ila. Taava siornatigut taamatut katersortarfinni nipilersoqattaaleraangatta, qaqiumasut tassa tigullattat qaa misililaarniaruk qaala tassa taamaaliorlugit ila nipilersortartorparujussuanngortittaratsigit taamaalilluni massakkut isaasalerlugu ima ikittuararsuupput nipilersornermut taamatut imaattortartut, saqqummertartut imaluunniit tassami Ulluinnarmi soorlu ulluinnarni tallimanngorneq arfininngorneriinnakkut nipilersorlutik imminut saqqummiuttut ila taamaattut takussaajunnaarnikuupput. Tassa nuannersorujussuusaraluarami taamaalilluni ila amerliartulertaramik tigoorarsinnaasut. Tassa taamanikkut uagut iluaqutigisaratsigu taanna tigoq ila inuusuttuaqqat qaa misililaarniaruk taamaalilluni. Taava malugisaqariarama imaattortut. Tassa piumassuseqartut taamaalillutik tigullugit ingerlaqatigooriartarput, nipilersortartunngoriartortut oriortittarlugillu taamaalillutik. Uanga massakkut tassa nipilersortartut kingulliarsuit assorujussuaq imaattorpakka, pikkorissorujussuaq takusarpakka ila. Taamanikkut uagut aallarteqqaaratta nipilersuutinnguit tassa sukujunnguit katiterlutigit taamani nipilersorniartarpugut. Taavalu taamanikkut uanga aallartippunga kalaallit tuluttuinnavik nipilersorlutik imaattoq. Tassa isaasalerlugu kalaallisuinnapajaat nipilersortartuut tassa 70-ikkunni. Taava tassa taamani uanga aallartippunga kalaallisut nipilersorlugu, erinarsorlugu. Taava ullumikkut ila ukiut 40 sinnerlugit imaattoreerlugu kalaallit sumiutulluunniit tassa massakkut nipilersorsinnaanngornikuupput, nipilersuutimik pikkorissorujorujuuvoq. Taavalu allaat oqaatigineqartarlutik ila nunarsuarmi inuttussuseq najoqqutaralugu kalaallit nipilersornerup tungaatigut immaqa siuarsimanerpaajusut massakkut. Aamma taanna qularinngilara taamaattoq takusartakkakka najoqqutaralugit nipilersortartut massakkut inerikkiartortut. Taava qularinngilara aamma ukiut arlaqanngitsunnguit qaangiuppata Amerikakkutulli, tuluit nunaakkutulli aamma nunatsinninngaanniit nipilersorneq aamma tunisassiarinerani aamma aningaasarsiutigineqarluarsinnaanngortussaasoq. Yes, taava tassa taamanikkut tassa nuannersorujussuarmik ingerlarujoorpugut kammasukkuulluta. Taava tassa 78-imi taakkua kammasukkut aallartilluarput. Taava ukunani kingullikkunni, kingulliit tulliani kammasukkut. Tassa Hans Timotheussenip, Hans Langilu, Erillu, Leander uangalu. Tassa taakkuulluta musikvideoliorpugut tassa immiullutilugu Allakkatit taanna 83-imi saqqummerpoq. Tassa ukioq manna ukiut 35-nngortorsiutigissavat. Taava naggasiullugu immaqa taanna atussuarput Allakkatit. Taakkununnga eqqaaniutitut kammassuanni Erimmullu Hansimullu, Hansikkunnut nasuu. Taakkununnga eqqaaniutigalugu taanna naggasiutigissavara. Ungasissumi tusaraangakkit nipinnguimmi kisiat. Paasisarpara asannilerlunga inuutillunga. Naluippagit kinaanersutit illiarnaraat. Asannilerlutit oqaravit upperinngivippagit. Allakkatit tigugaangakkit asannilersittarparma. Sulilu takunikuunatit asannilersimagaluit. Asannilersinnaananga.